Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр, играми стхаярни вахар. Куьн атун, рагъ атун. Къе чна Аллагьди гайитӀа, онлайн къайдада диктант кьиле тухуда лезги чӀалал. Сифте нубатда заз къейдиз кӀанзава хьи, квехъ галаз диктант кьиле тухузвайди Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов я. 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз малумарнава. Сифте яз ихьтин теклиф СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин администрацияди гана 2019 лагьай йисуз. Абурун райондин депутатрин собранидал гьахьтин къарар кьабулна, 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз малумарда. Ахпа гуьгъуьнлай октябрдин вацра шаз сифте яз лезги чӀалал диктант кьиле фена международный дережада аваз. Лагьана кӀанда хьи, диктантда вад уьлкведин: Урусатдин, Туьркиядин, Белоруссиядин, Эстониядин ва мад са уьлкве, вад уьлкведа иштиракнава чи ватанэгьлийри. Диктант международный дережада аваз кьиле тухун патал теклиф гана шаз Леки фондунин крар идара ийидай директор Фарман Шайдабегова. Санлай къачурла, диктант хъсан дережада аваз кьиле фена, хейлин чкайра махсус майданар тешкилнавай диктант кьиле тухун патал. Гьа кардикни къуьн кутур са шумуд идара, са шумуд кархана ава, абурун арада Лезги газет, Москвада авай чи лезги халкьдин автономия, ФЛНК, Леки фонд, ахпа Дагъустандин жегьилрин союз, Махачкъалада авай лезгийрин тешкилат, Ярославда авай лезгийрин тешкилат, Бакуда акъатзавай Самур газетдин редакция, малуматрин агентство Дербент тӀвар алай, Дербент кардик квай гьа идаради. Алай йисуз чна диктант тухузва онлайн къайдада. Гьа са вахтунда лугьуз кӀанзава хьи, офлайн къайдада, яни адетдин къайдада диктант къенин юкъуз кьиле фенва Кьиблепатан Дагъустандин чи лезги районра. Онлайн къайдада лагьайтӀа, диктант сад лагьай сефер яз чна кьиле тухузва. И кардин себебни алай вахтунда вири дуьньяда, гьа жигьетдай яз чи уьлкведани авай коронавирусдин тӀугъвалдихъ галаз алакъалу я. ЦӀинин йисуз чна диктант тухузва Лезги газетдин 100 йисаз талукьарна. Квез виридаз чизвайвал, Дагъустанда лезги чӀалал Лезги газет тӀвар алаз газет чапдай акъатзава. Алай йис гьадан 100 йисан юбилейдин йис я. Диктантдин текстни чна хкянава гьа Лезги газетдин юбилейдихъ галаз алакъалу яз газетдиз талукьарнавайди. Асирдин шагьид я диктантдин тӀвар. Ахпа лагьана кӀанда хьи, онлайн къайдада кьиле физвай кьван диктант, ина ихьтин бязи кьетӀенвилер ава. Куьне исятда ахъайнавай Лезги диктантдин сайтда и видео аквазвай чкадин кӀаник квазва махсус чка, гьана кхьена кӀанзава текст. Текст кхьидай вахтунда лезги чӀала кӀ, пӀ, тӀ ва маса ихьтин гьарфар ава, палочка галай. Палочкадин чкадал квевай эцигиз жеда сад цифра, единица, ва я тахьайтӀа эвер гунин лишан, восклицательный знак. Гьам гъалатӀ яз гьисабдач, кӀ, пӀ кхьин патал гьахьтин кьве адакай квевай менфят къачуз жеда. Ахпа диктант кхьена куьтягьайдалай кьулухъ за са сеферда мад сеферда кӀел хъийида текст тамамдиз, куьн килиг хъийида, гьадалай кьулухъ чна 5 декьикьа хгузва квез, играми стхаяр, вахар, куь диктант килиг хъийидайвал куьн нубатдин сеферда. Ва гуьгъуьнлай 5 декьикьадилай алатайла, куьне а кӀаникай акъатзавай я завершил и проверил диктант лугьузвай чкадал илисна хьиз акьалтӀарзава. Гьанал чна диктант кхьена куьтягьзава. Гьар са касди гьанал илисайдалай кьулухъ куь кӀвалах къвезва чи талукь почтадиз, гьана жезва. Ахпа диктантдиз къимет гунин месэлайрикай рахайтӀа, чавай лугьуз жедач, шумуд юкъуз чна къимет гана ахтармишна акьалтӀардатӀа, вучиз лагьайтӀа ам диктантда иштиракдай инсанрин кьадардилай аслу я. Ну, чна лезги диктантдин Инстаграмда авай чина, ахпа и сайтда, Лезги газетдин сайтда, ФЛНК-дин сайтда чна хабарар гуда диктантрин кӀвалахриз къимет ганвайдакай. Гьам квевай куь абурузни килигиз жеда къиметриз, результаты кхьенва анал илисна, разделдал илисна и лезги диктант сайтда. Ахпа гьар са касди вичиз гьихьтин къимет атанватӀа чир хьун патал, куьн регистрация жедай вахтунда куьне ана къалурна куь почта. А результаты кхьенвай чкадани къалурда электронный почта, къерехдикай жеда гьадаз атанвай къимет. И диктантдин кьетӀенвилерикай сад я, и диктант кхьизвай инсанрин тӀварар вирибуруз раиж жезвач, яни урусри лугьудайвал анонимно къайда жезва. Анжах электрон почтадин адресдиз килигна гьар са касдивай вичиз гьихьтин къимет атанватӀа тайинриз жеда. Заз мад сеферда квез виридаз лезги чӀалан югъ, 10 лагьай октябрь, рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Лезги чӀал хуьн, вилик тухун гьар са чи ватанэгьлидин буржарикай я. Куьне жезмай кьван и диктантда иштиракзавай стхайрин, вахарин арада маса уьлквейра авай чи ватанэгьлиярни ава. Ватандивай яргъа ятӀани, туштӀани, гьина аватӀани куьн алахъна кӀанда куь веледриз хайи чӀал чириз, хайи адетар чириз, милли культура чириз. Вучиз лагьайтӀа, мисал лугьудайвал, чӀал амай кьван халкьни ама. ЧӀал квахьайла халкьни квахьзавайди. Гьавиляй чавай виридавай чи халкь инлай кьулухъни асирралди амукьун патал, чи халкь амукьун патал зегьмет чӀугваз жезва, и кардик чи пайни кутаз жезва. Исятда чун яваш-яваш эгечӀда диктантдин ам кхьинив, диктант кхьинин кӀвалах и къайда кьиле физва. За сифте тамамдиз текст кӀелда, куьне мукьуфдивди яб акалзава. Ахпа чун кхьиз эгечӀзава. За гьар са предложение кӀелзава, гьар са гаф, куьне кхьизва, предложение куьтягь хьайила за квез лугьузва, предложение куьтягь хьанва. И куьне гьам мад сеферда ахтармишун патал за са сеферда кӀелзава. Гьа гьакӀ гьар са предложение. Диктант кхьена акьалтӀардалай кьулухъ за мад сеферда диктант кӀел хъийизва, куьн килиг хъийидайвал, гуьгъуьнлай за виликдай лагьайвал 5 декьикьа хгузва квез, куьн килиг хъувуна хьиз, и ам ийидайвал, чаз рекье твадайвал, за лагьай кнопкадал илисна «Я завершил и проверил диктант» лугьуда. Ну, чна виликамаз хабар ганвай тир сятдин 3-аз диктант кхьиз эгечӀ лагьана. Мумкин я, жуьреба-жуьре себебар аваз и сятдин 3-аз къвез тахьанвай инсанарни хьун. Гьабурувай гуьгъуьнлай эгер гьабуруз чпиз диктант кхьиз кӀанзаватӀа, диктантдин видеоролик жеда лезги диктантдин сайтда и Лезги газетдин YouTube каналда. Мумкинвал хьайи вахтунда квевай ацукьна хьиз, яни иштиракиз тахьанвай ксаривай, гьа видеодихъ яб акализ диктант кхьиз жеда. Гила чун, Аллагьди гайитӀа, эгечӀда диктантдив. Асирдин шагьид. 2020 лагьай йис лезги халкь патал кьетӀенди я. Гъилевай йисуз хайи чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 100 йис тамам хьанва. Гьавиляй адаз асирдин шагьидни лугьузва. Милли руьгь, къанажагъ, акьул-камал мягькем хьуник газетди кутунвай ва кутазвай пай екеди я. Лезги журналистика, публицистика алай вахтунда, амай халкьарин дережайрив гекъигайла, кӀусни агъада авач. Са бязи рекьерай чун гьатта виликни ква. И кар газетдин гьар йисан тиражди, макъалаяр кхьизвайбурун пешекарвили, месэлайрив гъавурда аваз эгечӀзавай тегьерри субутзава. Газетдин тарихдай якъин жезвайвал, 1920 лагьай йисуз Дагъустанда лезгияр патал туьрк чӀалал Шура Дагъустан тӀвар алай газет акъатиз гатӀунна. 1928 лагьай йисан 1 лагьай июлдилай чи халкьдин кьегьал хва Гьажибег Гьажибегован алахъунар себеб яз, сифте яз ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз лезги чӀалал газет чапдай акъатна. Гуьгъуьнлай газетдин тӀвар са шумуд сеферда дегиш хьана. 1991 лагьай йисалай инихъ ам Лезги газет тӀвар алаз чапзава. Жуьреба-жуьре йисара Милли газетдиз чпихъ халкьдин арада еке гьуьрмет авай рухвайри регьбервал гана. 2017 лагьай йисалай инихъ кьилин редактордин везифаяр Мегьамед Ибрагьимова тамамарзава. Лезгийрин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я, лагьанай Гьажибег Гьажибегова. Газетдин кӀвалахдин асул макьсадрикайни сад хайи чӀал хуьн я. И рекье вири халкь сад хьун герек я, чи чӀал мадни вилик фидайвал. Играми стхаяр, вахар, исятда за текст кӀелна диктантдин. Диктантда санлай къачурла 209 гаф ава. Гила Аллагьди гайитӀа чун яваш-яваш диктант кхьинив эгечӀзава. 2020 лагьай йис лезги халкь патал кьетӀенди я. Гъилевай йисуз хайи чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 100 йис тамам хьанва. ЭгечӀзава. 2020 лагьай йис, 2020 лагьай йис лезги халкь патал, лезги халкь патал кьетӀенди я. Лезги халкь патал кьетӀенди я. Гъилевай йисуз Гъилевай йисуз хайи чӀалал, хайи чӀалал акъатзавай, хайи чӀалал акъатзавай Лезги газетдин, Лезги газетдин 100 йис, 100 йис тамам хьанва. Лезги газетдин 100 йис тамам хьанва. КӀел хъийизва за предложение. 2020 лагьай йис лезги халкь патал кьетӀенди я. Гъилевай йисуз хайи чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 100 йис тамам хьанва. Гьавиляй адаз асирдин шагьидни лугьузва. Кхьиз эгечӀзава. Гьавиляй адаз асирдин шагьидни, асирдин шагьидни лугьузва. КӀел хъийизва предложение. Гьавиляй адаз асирдин шагьидни лугьузва. Гуьгъуьнал алай предложение. Милли руьгь, къанажагъ, акьул-камал мягькем хьуник газетди кутунвай ва кутазвай пай екеди я. Кхьиз эгечӀзава. Милли руьгь, милли руьгь, къанажагъ, милли руьгь, къанажагъ, акьул-камал, акьул-камал мягькем хьуник, акьул-камал мягькем хьуник, газетди кутунвай газетди кутунвай ва кутазвай пай ва кутазвай пай екеди я. Ва кутазвай пай екеди я. КӀел хъийизва за предложение. Милли руьгь къанажагъ, акьул-камал мягькем хьуник газетди кутунвай ва кутазвай пай екеди я. Гуьгъуьнлай. Лезги журналистика, публицистика алай вахтунда амай халкьарин дережайрив гекъигайла, кӀусни агъада авач. Кхьиз эгечӀзава. Лезги журналистика, лезги журналистика, публицистика, публицистика алай вахтунда амай халкьарин амай халкьарин дережайрив гекъигайла, амай халкьарин дережайрив гекъигайла, кӀусни агъада авач. КӀусни агъада авач. КӀел хъийизва за предложение. Лезги журналистика, публицистика алай вахтунда амай халкьарин дережайрив гекъигайла, кӀусни агъада авач. Гуьгъуьнлай къвезвай предложение. Са бязи рекьерай чун гьатта виликни ква. Кхьизва. Са бязи рекьерай, са бязи рекьерай чун гьатта, чун гьатта виликни ква. КӀел хъийизва за предложение. Са бязи рекьерай чун гьатта виликни ква. Гуьгъуьнлай предложение. И кар газетдин гьар йисан тиражди, макъалаяр кхьизвайбурун пешекарвили, месэлайрив гъавурда аваз эгечӀзавай тегьерри субутзава. Кхьизва. И кар, и кар газетдин гьар йисан тиражди, газетдин гьар йисан тиражди, макъалаяр, макъалаяр кхьизвайбурун, макъалаяр кхьизвайбурун пешекарвили, макъалаяр кхьизвайбурун пешекарвили, месэлайрив, месэлайрив гъавурда аваз, месэлайрив гъавурда аваз эгечӀзавай месэлайрив гъавурда аваз эгечӀзавай тегьерри, тегьерри субутзава. Месэлайрин гъавурда аваз эгечӀзавай тегьерри субутзава. КӀел хъийизва предложение. И кар газетдин гьар йисан тиражди, макъалаяр кхьизвайбурун пешекарвили, месэлайрив гъавурда аваз эгечӀзавай тегьерри субутзава. ЦӀийи предложение. Газетдин тарихдай якъин жезва Дагъустанда лезгияр патал туьрк чӀалал Шура Дагъустан тӀвар алай газет акъатиз гатӀунна. Кхьиз эгечӀзава. Газетдин тарихдай, газетдин тарихдай якъин жезвайвал, газетдин тарихдай якъин жезвайвал, 1920 лагьай йисуз, 20 лагьай йисуз Дагъустанда, Дагъустанда лезгияр патал, Дагъустанда лезгияр патал туьрк чӀалал, туьрк чӀалал Шура Дагъустан газетдин тӀвар я, Шура Дагъустан тӀвар алай газет Шура Дагъустан тӀвар алай газет акъатиз тӀвар алай газет акъатиз гатӀунна. Акъатиз гатӀунна. КӀел хъийизва за предложение. Газетдин тарихдай якъин жезвайвал, 1920 лагьай йисуз Дагъустанда лезгияр патал туьрк чӀалал Шура Дагъустан тӀвар алай газет акъатиз гатӀунна. Гуьгъуьнал алай предложение. 1928 лагьай йисан 21 лагьай июлдилай чи халкьдин кьегьал хва Гьажибег Гьажибегован алахъунар себеб яз, сифте яз, ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз лезги чӀалал газет чапдай акъатна. Кхьиз эгечӀзава. 1928 лагьай, 28 лагьай 928 лагьай йисан 21 лагьай, 21 лагьай июлдилай, 21 лагьай июлдилай чи халкьдин кьегьал хва чи халкьдин кьегьал хва чи халкьдин кьегьал хва Гьажибег Гьажибегован Гьажибег Гьажибегован алахъунар себеб яз Гьажибег Гьажибегован алахъунар себеб яз, сифте яз, сифте яз цӀийи дуьнья, сифте яз цӀийи дуьнья тӀвар алаз ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз лезги чӀалал Лезги чӀалал газет чапдай акъатна. ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз лезги чӀалал газет чапдай акъатна. КӀел хъийизва за предложение. 1938 лагьай йисан 21 лагьай июлдилай чи халкьдин кьегьал хва Гьажибег Гьажибегован алахъунар себеб яз, сифте яз ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз лезги чӀалал газет чапдай акъатна. Гуьгъуьналай предложение. Гуьгъуьнлай газетдин тӀвар са шумудра дегиш хьана. Кхьиз эгечӀзава. Гуьгъуьнлай. Гуьгъуьнлай газетдин тӀвар Гуьгъуьнлай газетдин тӀвар са шумудра дегиш хьана. Са шумудра дегиш хьана. КӀел хъийизва за предложение. Гуьгъуьнлай газетдин тӀвар са шумудра дегиш хьана. ЦӀийи предложение. 1991 лагьай йисалай инихъ ам Лезги газет тӀвар алаз чапзава. Кхьиз эгечӀзава. 1991 лагьай йисалай инихъ 91 лагьай йисалай инихъ ам Лезги газет тӀвар алаз, Лезги газет тӀвар алаз чапзава. Лезги газет тӀвар алаз чапзава. КӀел хъийизва за предложение. 1991 лагьай йисалай инихъ ам Лезги газет тӀвар алаз чапзава. ЦӀийи предложение. Жуьреба-жуьре йисара Милли газетдиз чпихъ халкьдин арада еке гьуьрмет авай рухвайри регьбервал гана. Кхьиз эгечӀзава. Жуьреба-жуьре йисара, жуьреба-жуьре йисара Милли газетдиз, жуьреба-жуьре йисара милли газетдиз чпихъ халкьдин арада халкьдин арада еке гьуьрмет авай, халкьдин арада еке гьуьрмет авай рухвайри, рухвайри регьбервал гана. Еке гьуьрмет авай рухвайри регьбервал гана. КӀел хъийизва предложениедин гъиле. Жуьреба-жуьре йисара милли газетдиз чпихъ халкьдин арада еке гьуьрмет авай рухвайри регьбервал гана. ЦӀийи предложение. 2017 лагьай йисалай инихъ кьилин редактордин везифаяр Мегьамед Ибрагьимова тамамарзава. Кхьизва: 2017 лагьай йисалай 2017 лагьай йисалай 17 лагьай йисалай инихъ 2017 лагьай йисалай инихъ кьилин редактордин везифаяр кьилин редактордин везифаяр Мегьамед Ибрагьимова тамамарзава. Везифаяр Мегьамед Ибрагьимова тамамарзава. КӀел хъийизва за предложение. 2017 лагьай йисалай инихъ кьилин редактордин везифаяр Мегьамед Ибрагьимова тамамарзава. ЦӀийи предложение. Лезгийрин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я, лагьанай Гьажибег Гьажибегова. Кхьизва. Лезгийрин виридалайни гужлу виридалайни гужлу ва хци яракь, виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я. Хци яракь адан чӀал я, лагьанай лагьанай Гьажибег Гьажибегова. Лагьанай Гьажибег Гьажибегова. Предложение цӀийи кьилай кӀел хъийизва за. Лезгийрин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я, лагьанай Гьажибег Гьажибегова. ЦӀийи предложение. Газетдин кӀвалахдин асул макьсадрикайни сад хайи чӀал хуьн я. Кхьиз эгечӀзава. Газетдин кӀвалахдин Газетдин кӀвалахдин Асул, асул макьсадрикайни сад, асул макьсадрикайни сад Макьсадрикайни сад хайи чӀал хуьн я. Хайи чӀал хуьн я. Хайи чӀал хуьн я. КӀел хъийизва за цӀийи кьилелай предложение. Газетдин кӀвалахдин асул макьсадрикайни сад хайи чӀал хуьн я. ЦӀийи предложение. И рекье вири халкь сад хьун герек я. Кхьизва. И рекье И рекье вири халкь И рекье вири халкь сад хьун герек я. И рекье вири халкь сад хьун герек я. ЦӀийи кьилелай кӀел хъийизва предложение. И рекье вири халкь сад хьун герек я. ЦӀийи предложение. Чи чӀал мадни вилик фидайвал. Чи, кхьиз эгечӀзава, чи чӀал, чи чӀал мадни вилик, мадни вилик фидайвал. КӀел хъийизва предложение. Чи чӀал мадни вилик фидайвал. Инал диктант кхьена чна акьалтӀарнава, играми стхаяр-вахар. Исятда чун эвелдай икьрар хьайивал, за цӀийи кьилелай кӀел хъийизва диктантдин текст. Куьне дикъетдивди фикир гузва куьне кхьенвай текстиниз. Асирдин шагьид. Диктантдин тӀвар Асирдин шагьид. 2020 лагьай йис лезги халкь патал кьетӀенди я. Гъилевай йисуз хайи чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 100 йис тамам хьанва. Гьавиляй адаз асирдин шагьидни лугьузва. Милли руьгь, къанажагъ, акьул-камал мягькем хьуник газетди кутунвай ва кутазвай пай екеди я. Лезги журналистика, публицистика алай вахтунда амай халкьарин дережайрив гекъигайла, кӀусни агъада авач. Са бязи рекьерай чун гьатта виликни ква. И кар газетдин гьар йисан тиражди, макъалаяр кхьизвайбурун пешекарвили, месэлайрив гъавурда аваз эгечӀзавай тегьерри субутзава. Газетдин тарихдай якъин жезвайвал, 1920 лагьай йисуз Дагъустанда лезгияр патал туьрк чӀалал Шура Дагъустан тӀвар алай газет акъатиз гатӀунна. 1928 лагьай йисан 21 лагьай июлдилай, чи халкьдин кьегьал хва Гьажибег Гьажибегован алахъунар себеб яз, сифте яз ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз лезги чӀалал газет чапдай акъатна. Гуьгъуьнлай газетдин тӀвар са шумудра дегиш хьана. 1991 лагьай йисалай инихъ ам Лезги газет тӀвар алаз чапзава. Жуьреба-жуьре йисара милли газетди чпи халкьдин арада еке гьуьрмет авай рухвайрин регьбервал гана. 2017 лагьай йисалай инихъ кьилин редактордин везифаяр Мегьамед Ибрагьимова тамамарзава. Лезгийрин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я, лагьанай Гьажибег Гьажибегова. Газетдин кӀвалахдин асул макьсадрикайни сад хайи чӀал хуьн я. И рекье вири халкь сад хьун герек я, чи чӀал мадни вилик фидайвал. Гила, играми ватанэгьлияр, стхаяр, вахар, чи диктантда иштиракзава, квез 5 декьикьа хгузва чна, куьне кхьенвай кӀвалахдиз килиг хъийидайвал куьн. Ахпа 5 декьикьадин къене килиг хъурдалай кьулухъ, куьне текст кхьенвай чкадин, окнодин кӀаник квай «Я завершил и проверил диктант» лугьузвай кнопкадал илис хъун тӀалабзава. Гьа кнопкадал илисайла, куьне диктант кхьена акьалтӀарна чаз рахкурна лагьай гаф я. Дикъетдивди килиг хъия. Аллагьди гайитӀа, и диктант кхьинин кӀвалах чна, Аллагьди гайитӀа, къведай йисарани давамарда гележегда, инлай кьулухъ. Еке умудар кутазва чна къведай йисуз и коронавирусдин тӀугъвални квахьда ва чна адетдин къайдада, офлайн къайдада кхьинин кӀвалах гъиле кьада. Килигна ахтармишайдалай кьулухъ куьне за лагьайвал ахлисна кнопкадал рахкур хъийизва. ЦӀинин йисуз лезги диктант кьиле тухуник пай кутунвай, къуьн кутунвай са жерге карханайрин, идарайрин тӀварар кьун за чиз мад сеферда кутугнава. Абурун арада «Лезги газет», «Лезгийрин автономия», Москвада кардик квай, «Дербент РИА», фонд «Леки», ахпа «Самур» газетдин редакция, Ярославда авай лезгийрин тешкилат ва маса идараяр ква. Чпелай Аллагь рази хьурай. Мадни еке агалкьунар хьурай чи ватанэгьлийрихъ, чеб гьина аватӀани. Са кар къейд хъийиз кӀанзава, къведай йисуз, мисал яз, адетдин къайдада тухунихъ галаз санал чна онлайн къайдани давамарда, кардик жеда гьам, вучиз лагьайтӀа гзаф ватанэгьлияр алай вахтунда маса уьлквейра ава, виридахъ мумкин я офлайн къайдада кхьидай мумкинвал тахьун. Гьавиляй чна онлайн къайдани кардикай хкуддач, гьа кӀвалахни чна давамарда. Мумкинвиликай менфят къачуна заз квез мад сеферда лезги чӀалан югъ, къенин сувар рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Чи диктантда иштиракнавай стхаяр, вахар, квелай Аллагь рази хьурай, куь чанар сагърай. Чи чӀал мадни вилик фирай. Лезги чӀалал акъатзавай изданияр кхьихь, кӀела. Малум тирвал, Дагъустанда хайи чӀалал акъатзава «Лезги газет», «Самур» журнал, «Кард» журнал аялар патал акъатзава, «Дагъустандин дишегьли» ва хейлин маса изданияр ава, квевай гьабур кхьиз жеда, кӀелиз жеда, куьне гьам кутазвай пай жеда лезги чӀал хуьник. Зи фикирдалди, 5 декьикьа хьанва заз чиз, тӀалабун я гьа кнопкадал илисна хьиз куь кӀвалахар чаз рекье хтун. Гьа инал чна диктантдин месэла акьалтӀарзава. Аллагь квелай рази хьурай, сагъ-саламат хьурай.